Campur Lamongan Catok keras. Sebelah selatannya masih campur keras. AC sambelnya mirip petis ya. Iya, Bumbunya ya. sambelnya Nah seperti ini. Masih sambal. Wah, panas sekali. Kita coba di kuahnya. Bismillah. Mantep banget, enak banget. Kita coba. Ini ada mie, kemudian putih selada. Toppingnya juga ada. Jadi kuahnya enak banget. Kuncinya di kuah, kuahnya khas. Kuahnya berasa banget. Ini uratnya. Ini pokoknya. Selada. Ini koyorannya. Berat ini. Tempatnya bersih. Es teh 3.000, tahu campurnya 12.000, jadi pas 15.000. Ini enak banget pokoknya, ini kuahnya istimewa kuahnya. Rekomen banget ini bagi yang suka tahu campur, karena di Kediri belum begitu banyak ya.